Электрон ветеринар сертификатын булмаса жетиштірген сүтіңні де, итіңні де сота олмайшақсың. 1 июльден Россияда Меркурий системасы шли башлайшақ. Маңа сүйінірге ме, әлі кейінірге ме? Эфирда тойану нұқтас тапшыруы. Есенісіз. Хайлы кеш мұхтарым қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашы қызны түймелер ашада жеткер аласыз. Ешілге басып келіші өгізіні, қызылға басып келішіме өгізіні. Еңілік, біздің тамашашыларыбызға да оңлатып кетсегізді, құрметті қонақлар. Ғумен, Меркурий шушы системасының асылы неден ғибарат? Едір сабы. Федерал дәулет информация системасы Меркурий ол біздің енді 14-ші жылда кіре бастағаны 589-ші мәдді Менсельхоз приказы бойынша 1 июльден 18-ші жылда бұл қалдығы болашақ. Бүтін продукция, ит, сөт продукциялары, мал тұтушылар барсына да қағыла. Бұл енді қысқаған етіп еткенде от поля до прилавка. Хатта тұңдырмаға да деп айтылар. Бір барлық әзір продукцияларға, тұңдырмаларға да. Енді продукция шығаралар, сөт комбинатлары, ит комбинатлары, бүтін продукциясы да электрон сертификация білен сатылырға жеткір дейш. Нереушілі бұл тұрмышқа ашырыла? Нәшуші, нешек 1 июльге қадар мұны бүтін жерге де кіртіп бітірге болар аштабы? Әйті бітірек керек. Бұл проект, әлігі проект, от поля до прилавка деген проект, біз енді бір елден берілі үшілі башлауыда бір ел ұзыжы. Бұл Меркурий проекті білен, әч әдем берілі бұл проектіні қолданабыз. Әм әйті бітірек керек. Бейінгісі кенге барымызға да сыр түгел. Кибет шелтерлерінде, кибетлерде, кибетлерімізде ясалған продукция біз көбірек фальсификат. Шуына көре, бұл әлігі проект, Меркурий проекті, біздің үшін, біздің әтіп өтірек керек, өзі біздің производство, производителер үшін бұл бік керекілі, бік әкеметілі проект. Нек дегенде, продукция біздің чығышы, әйтік, фермадан алып, кибет шелтеріне қадарлы контроль датыра. Тұр деп шанып қалабыз енді әлбәрді. Венера үстіп күн айтасын бар, біздің мұны ветеринар идарасы білен бір көкті язма әзірленді. Біз өзіміз барып, көмәк құжалықның фермасында ерте білен сағат 5-те сөтіні түйе алып кеттік. Біне малакауызларға енді сөт машиналарына деп айтек. Анда сертификатына электронны да жібәрділер, әм машина ертуші қада бері жібәрділер. Анда сон бардық мал комбинатқа, сөтіні тапшырдық, анда нәрсәрі ясала, кейбітке кірдік. Кейбітке кіріп, мұна телефон нейін қойып қарадылар, мұна дүрістенді. Қайсы құжалықтан келген, қайсы сөт шықарту комбинатында шықартылген бұл сөт, бүтінісі де ашық кібік. Мұнда бейт әмі деген сөз бар. Шынки көмек құжалықларға ол әйбет, олар бұл әшіліп кетіп бола. Әмі шақсы құжалықлар бар. Әмі шақсы құжалықлар, Алексей. Әйбір, мен шыны әйтем қақырас. Шақсы құжалықлар, мұның білен, біз бетенді қазір ауыл құжалығын өстіре, біз зұр предприятиялар білен ғына түгіл, нәк мұна фермер құжалықлар аша өстіру турында сөз бар айымы. Шынки зұр предприятиялар өзлерінің зұр бір қырылық келсе де, 2 ел рәттен келген қырылықта үләшәклерін көрсеттілер айымы, кішхал білен шығаша. Ең мобильные біздің фермерлер, хам олар ауылыны да ішлейтелер, ауылыны да ешетелер, ғымымен ауыл құжалығы продукциясында олар ең көбі жетіштіре болып шықты айымы. Біз бүгінгі күнде мұның білен оларының ішшенлігін буабызғына. Бір яқтан дәулет әйті, әйдәгізді, үстірікті ауыл жерлігінде. Екінші яқтан бұл өтіруге кетіріп шығаша. Мен мұнда фальсификат деген әйбір ілішіне тұқталған едім, әйімі? Сал фальсификат, нәрсе торында сөйле. Фальсификат аңа қарап кемімі ешек. Зұр предприятиялар ясап шығарған фальсификат май, фальсификат сыр, фальсификат сет, кефир, қоймақ, әм баш қайбірлер бітінісі де шығашақлар. Әмі мұна фермер ясап шығарған шиста продукцияның барып жетмеу мүмкінлігі бар. Екі Қытмыттин абзы білен Шейхәттер абзының ауылда сиырық асыраған шелек білен күн сайын шығарып сататырған сүтті сүт жиюшыға. Мұна бұл әйбірде проблемалар туарға мүмкін. Әгер де республика хакимияті нәрседер ойлап шығармаса бұл ұшырақта. Сіздің сөйлеген сөздеріңізге сөйтеп айтасым келе. Біріншіден сыр, сыр продукциялары. Міне шының ішінде электрон сертификация кіре. Мұны өрсеткенде прослеживаемыз. Міне бар предприятиялар 30% біздің информация Росейхуназорда. 30% предприятиялар юғалар. Олар юғ.
Олар бар, квартирда. Квартирда бетін сыр яса болмай. Майна тейін бол яса болмай. Шуна көре, бетін болмаған предприятилер, кемнер бүгін сүт алып, сүт жүйіп, дезистерелер, май ясуйлар, сыр шығаралар, ұлт предприятилер болмай. Шуның үші алар электрон сертификасыя болмау дәуірінде афармилет ителмелер. Документ болмай деген сөз. Документ болмағаш, бұл продукция кейпет кестелеріне барып жете алмай. Жеткен дәуірде де, әгер де мәгәрінді ол жете екен, жеткен дәуірде документсіз біздің қызметкерлер арқасында Роспотребнадзор, біздің енді ветеринария, дәулет ветеринария қайдарасы специалистлар текшіру алып барашақ. Текшерген дәуірде бұларға қатғы, қатқы рәйвіште штрафны санкцияла қаралған. Ақыт бұттен білен Шайхаттин Абзының, Сайфаттин Абзының сыйырынан сауған сүт турында біз айтты ешітмедік бар. Ол күн сан ертен берге тиш бұла ма? Неше күнінде формада бұла шағы? Ол мұна бұлай бұла. Аның бір сертификаты іші сұмлап тұра болса керек, әйі ме? Акша мәселесіне келген вақытта бұл дұрыс сез ялғышасыз. Олар бұшқа, электрон сертификация бұшқа. Күн сайын мұл, мұна ертен құтбетін абылар сауып берселер? Күтбетін абы жиып ала, аның сет жиюші. Сет жиюші ауылда 25-30 юрттан сет жиюді. Ол шушық, ол енді біздің индивидуалды предприниматы, іш қуар, іш мәкәр деп атық, или фермер құжалығының жетекшісі, ол өзінің шушы электрон рәуіште документларының өзі афарменте тұрған бұл. Мұна дәулет ветеринар идарәсі де районларда біздің, қарбір районда бар. Район вет абилинилар дейбіз енді, бірләшмәләрі. Аларының лабораторияләрі бар. Мұнда бет ветеринар... Емек, күн сайын өзі? Күн сайын түгіл. Ветеринарный санитарный экспертиза бойынша анда біздің вапрос сұраулар тудәлі. Мұна Николай Анатолийович Власов бізді өткерді бар. Әйе, біз қазір мұна Власовға көшкенші, Алексей. Мұна бүгін күнді мен сізге аңлайым. Көп сет производит іті тұрған не құжалықларға, яралар 4-5 тонна нетелер. Но біз бет фермерлер 5-1 тонна производите, бізге нәсті нете ғана нетерге, бізге беду резатеге, біз бұлайда бір бармақта тұрабыз. Бізге бі қаты бұл не, вот сіз әйтесіз қалықтан 25 ерттан. Тағын, мәне шу Меркурий керткеш, тағын 1-2 елден ауылардан да жерге сет қалмей. Сіз мұны фальсификация дейбіз. Аның ауырлығы мұны минусы нәрседе деп есеплейсін? Ну, кәнде мұны сіз әйтесіз, аны алырға ке Меркурийн тұрында. Например, мен ауылдан жейсан 100 литр кәнге, мен нәстеге керек ұшыл Меркурий. Кәнде ереге, мен неудобны, во-первых. Сіз әйткенде, например, бүген кәнде біз сәтіңіз давайтты барабыз, 14 сұндан. Акем 5 тонны сауа, аларының 22-20 сұм бара. Сіз шанасыз ма? Бізге әйттелер, бізге керекті, абьемдан дейді, біз сөйлерші бізді. От әтті бейді бұл абзе. То, что біздің чиста сет нормальны жерге кетелмей. Ашу парашу кете бәйеден. Бір 5 ел ұжы бара, 55-60 тенке, какуты 900 грамм сет кебетті тұра. Ол тәшмейді, артмейді бір бәйет тұра. Күшті күшті, күшті жейді. А біздің күшті 18 болу балады, жәйге түшіп кетті 12-ге. Бұл дірістеген. Әлі тағы да көбіректі түші әлі ол, анан да көбіректі түші. Әлі тағын шонысында анытмағыз. Ерте білен сеттіні кетет уақыт білен олтыларда жиділер пересінде жиялар, әйімі? Да, біште де бар, біште де жиялыз. Меркурий ясаушы чиновниклар, олар енді бәрбір дәулет қызметкерлері келелер сағат 8-ге, 9-ға келелер, әйімі? Яғни бұ уақыт ішінде бұлар әлі фермерлер әкірінгіне сетіні әшітті башылылар, әкірінгіне бітіре башылылар. Идар әфенді, әгер әшіту... Сізге қорша әйтілге атырға келеді, мен мәселе шалды ветеринар службыда. Мәселен, біз әшілі біз и мол комбинатлар бенді, месо комбинатлар бенді. Қазір замана сашуынды производителер біздің ерту көпші пітеге продукциясы, 4-ті, 5-ті. Шоң үшін біз енді трудовой законодательство бойынша аккуратта, өзі біздің врачларыны, нәкшуларын графинін аккураттып, тұрышабыз шлетерге, мәселіне шоғыл зұр шахар, пәкі бір производителден де претензиясы үйік. Дінді сат 2-де де біздің врашылар шли, 4-де де, мәселіне сетке қолғышылы болсайын да жиылу бойынша, біздің главный управлениеде де сілешу бары, оның бойынша графикларын үші бойынша өзгәртірге. Согласно трудовой законодательство бойынша енді, енәсі ертерек шлетіп,
Ул билишмелер, ветеринар билишмелер алырға керек еді, айме. Мен олай бірдің нәрсе екенін білем, неше екенін білем. Жәмеғат, бұ бәрібір шуңа қайтып қалашақ, хам ол бик қаты коррупционный әйбірге әуірлешек. Хәр бір ауылда үшер, дөрттер сетжиочі кіші бар. Шылай бет? Ол уже сіз әтмешілі ел сайын тәші бара. Сіз дәрі мені ене қарап барғанда, Росстат бойынша қарап барсан, ауылдан санасан, хар ел, Харауылдан тише 4-5 баш. А мене не ищен, че сон, сүт тапшырушылар, сүт жиюшыларға сүт тапшырушылар турында сөз бара. Шулық 4 сейр асыр асыр, 5 сейр асыр айын, амма сүт жиюшыға оланы бермей. Не ищен бермей? Шынки бәйе түбен. Мене қазір, әтне районындағы бір ауылығына мисал етіп кеттерем мен сізге. Олар, мене, өздері өге айталар, біз шәхәрге барып сатып қарадық, ішкәртіп сүтіні. Мене шушыларға шығарып берген сүтіні жылысы келе башлады дейлер. Міне, ойлап қарағасыз аны, ненде бәйе ойырмасы келіп шыға, ішкәртіп, алып барып, қазір олардың да, енді Русия айтам, клиентлары кеме башылаған, шынки ішкәртіп, алып барып сатушылар көбейген шәхәрге. А міне, олардың ішәтірге, олар бет сүт жиюшыға бермей, ол бәйеге қазір бір тәмін білгәш, ол бәйенің. Олар бет ешерге тұрыша. Тұрыша, әмі ләкен Меркурия оларға да бар бей. Міне, қазір шәрді келіп соққан мағытта. Олар онда барып 100-150 литр сүт сатып қайталар, әйімі? Ол 100-150 литр үшін шуның қатлы мәшаққат, әйімі? Бұл бет тағым бәйе істей, мәшаққат істей деген сөз. Міне, Меркурия системасы не дәрежде бұл проблемаларын хал етер? Мұның тұрында сөйлесу бізді дәвам етерміз рекламадан соң. Татарстан Яңғасыр каналында тояну нұқтасы тапшыруы біз дауам етебіз. Мына рекламаға кетер алдынан біз Меркурий системасының яңа шыша системаның 1-ші июлден енді кіре башылуы турында сөйлеше башладық. Россельхознадзор идарәсі жетекшісі орынбасары Қазанға келді. Әдегізәл видеосыма қарабыз, ғанар дауам етербіз. 1-ші июлден электрон сертификатқа көшебіз, қоршы келушілерді біріне ішілі олмайшақ, уақыт көшірілмайшақ, бойында техник яқтанды мүмкін түгіл. Бақсан кебетлерінің ертісі тұқлан орынларының 40% жетіштірушілерінің 5-тен 1 әлігі системаға әзір түгілігі білгіләні бұтілді. Міне, нешік, әгер де бұн күнді әзір болмекен, 1-ші үлге бүтін күші көшерге тиш, әгер де үлгірмелер екен әрсе бұлайдыр сабы? Біріншіден біз енді бұл проблемалар бойынша бірінші январдан ие, қайын қатырлесегіз, бірінші январдан көшерге тиешек. Аны өзгерттілер. Демек, тауын кешіктірге мүмкіндер деп айтасыз? Кешіктірі мүмкін түгіл. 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 Шынки бүттін мәктәплерді, балницыларда, біз енді айтмей біз крестьян фирмы қожалықлары, елі үшкуарылар тұрындағына, бүттін мәктәплер, общественный питание кірген, балницылар, хәр бірсі де кішілеріні көйіп, айырып, алар алдылар үзеріне құддус тұпылар, пароллар. Демек, мәктәплер, олар барсыда енді алдылар үзеріне? Алдылар. Аларға нәрсе қалына, алар түркі ғасит етелер. Аларға продукция келе, алар продукцияны сату білен ішіленмелер, сату етмелер. Аларға келе, ет, сөт продукциялары, міне, тұңдырмалар деген сіз айттығыз бетінде, әзір продукцияларда келе, шыларының келген продукцияны алар ғаситтіп баралар, электрон сертификатларына. Аға, рахмат, Елдар ғанды, біне сіз бетінде шылай оқы көріп тұрасы қалықтың ше қабыл етуі, неймі? Бірінші, үйілге қадар үлгірімі үйіқмі? Я болмаса бұл қалықтың ғымын, яңалықны біз ауыра қабыл етебіз. Шының білен ғына бәйлі деп сәртесіне? Мәселен, үлікі заманда да айтын, ветеринар служба, итке, сетке, волға, майға документ яздылар құлбен. Мәселен, оларын енді біздің республикада 98%-ға біз енді бұлтар көшіріп өтірдік электрон документке. Хар бір кебет өзі ұчатта, хар бір кебет қайына қолды логин пароль олып, кіріп ғасит әптен барығы. Ауырлық тұлды біздің емінің әсі жетіштіру комбинатларға, готовы продукция дейп айтик. Олар, потому что мағаршы документ яздармайлары, но оларды шолы бұнша айтырға мағуынды оларды уже шықтығылар интеграция бен, и Татарстан бұшына шығып келелер. Хоқтан дамында әзірек бор, шақси қожалық бен әзірек нәне вапрослар дейп айтекінді. Но біздің... Неші қалетірге жинас мен шоу? Но біз қазір не именно бірінші звено дейп алабыз кімсі жия. Схемалар енді, главный управлен да сілешіне біткен схемалар бор, чтобы ауырлық келмесін,
чтобы шахси хужалыклар сытно, спокойно сотсын, арлык и соткан келеш. Ауырлық болмасы деп ойлаймын бірінші елден. Сіз үлгірілер де бөлесіз ма? Мына бүтінісі бірінші елге қадар жетшір? Но біздің бүтін производителлер бүтінісі уже әзір көптен. Мұнда енді 30% как процент деп айтарлар, бұл біздің основны общепит. То есть оларға именно несі керек. Пароль программадан оларға кіріп, келген продукцияны интернеттен көріп, погасетіп көйірге. Келген кен ескелер мәселен. Ең мұхымыз бой болмасына. Честный производитель, алар енді көптеннен ішіліп келілер бұл системі біле. Біздің үшін проблем жоқ. Сонышын бой нағартық болмас, но енді бойнелар кірген заманда тоже болар. Мәселен, просто сөзге айтып, етпен топшырдық деп айта бетін біздің әфенді. Әлік, действительно, бойны климаға келелері, шират тұралары, дүртте базарға барып басылар, онда бір 30 машина тұрады, тиіс-тиіс. Қазіргі заманда базарда сот үшін шықпайды. Заявка бере бойнаға, келелер, кетір берелейтіні документы бар, климасы қойылған, уже әміне мал тайпылардың да көбісі бет үлкен еште, олар ғана түгіл, ғымен жетіштірушілер де, бүтінсі де компьютер білен шул дәрежеде дос ма, мен шушы проблемін шек хал етілер едірсе? Турыда компьютерлар білен, әгер де мәгер интернет кірмеген ұрынлар бізде юқ дейеміз, Татарстанда, Бұлған ұшырақта да, олар олдан қайбар етерге тейшілер, біздің ветеринария қызметшілеріне. Кәғаз рәуішінде де ұл қақ исключені, әгер ұл кірген болса, Меркурида, шул бір әйтік, бір ішмәкер, аның қаядыр ұрманда тұра, деп сөйлегенде. Анда интернет та ек, телефон да тұтмай, бір әнерсе де ұнда. Шушы бір екеш бұлырға мүмкен. Аларға бірінші елден сен, әгер кірген болса, списыққа аларға рүксәт етеле. Міне бұл қақ бір мечанный формасында. Әгер де мәгәрін... Әбет, үйрені бітті ұшылар, өдірсәң ұлақыт әлі бітті, компьютерланда отырмаған үшілемеген. Мен сізге, сізің білен келешемін, үйрені бітті бітінде біз аны күн сайын, қәр вақытта, мәне біздің сайытқа кірсәгіз, даже мәне бүгін күнде 5 яшлік, 4 яшлік бала да компьютер бәршілей. Анда шағы өйдеп сейлей біз енді адымға, нешік башыларға кімге, нінді қызметкерлерге абырыша сетерге. Хәр бірсі бәйіне-бәйіне сейлеген. Түләулі ұқытуларда бар. Біз 400-ге яқын, біздің бүгін күнде специалист, 400-ден артық Татарстан бойынша үйреттілер. Біздің республикада ұл мәселелер 14-ші, 15-ші ылдан берлі башқарыла, девам етті. Бүгін күнде бұл үш бойынша Оңашылды, Идрис Абайдагызар, тауын бір видео өзіма қора бұзы, ғанар дауам етір біз. Меркурий системасын енді біз аңла бітірме біздері кәйіншәлі нелер енді кафақалар. Қиындықлар бірінші жаратта кадрлар білі айындық әбізге біт яңға кішілер алара керек, кішіні үйретіре керек. Біздің шықты бәлекке құжалықларға тимболиет біраз қиындығы бар енді бұның. Өзірек компьютерларына дағын аңнайтырған кіші ауыл жерінде әлі тұлып ятмай. Среди сообщества, переработчиков и те, кто занимается производством молока. Сүт ішкертушілер бірлігінде елған продукция жетіштірушілер 1-2 ой ішінде яңа системадан шығу елін таба алашақ деген фикір ері. Өлі жандардан сүт қабыл ете башлаулары бар, екі сүт үшін білішмелеріні сатып қына алашақлар. Ғадетте дәулет базарыны күйлеу үшін қабыл еткен шаралардан сұры бизнес шығу елін тез таба, әнамысты жетіштірушілер хәм граждандар зиян көре. Шиттен кіре, нинді сүт кірген аның, кім біле? Құры сүт. Біріншіден енділтігі біздің сираттағы қияғаз бұтқасы болмасын еді. Шынсығына құрқыта. Қалғаны ендінің әйтек сүтінің сифаты, қойдан шыққаны, әм нешік барғанын аның мен мұны қоплайым. Біз енді қышқырабыз дағын алдан, анлары қияғаз бұтқасын айланып қала дағын, бүтін үші біз шында тіге юққа кетіп бара. Республикалық фермерлардың фикірлерін ештеттік. Рамиль, келешесіз ме шушы фикірлер білен? Оңай яқылардан еді. Мені оңлап қына бітірмізге фикірлерді оңлай. Әлбәтті, мені мұнда сөйлеушілерінің көбісі мен атаныш, алар бұл ұшырашқанымыз бар, аларының фикірлерін мен білем барысыныңда. Аларға бұл Меркурий программасына кіру менімше бір нендей ауырлық тудырмай. Шынки, біз әне болдық, қарадық, мен аның ішіне кіріп түшіріп үйірдім деген шекілі. Оңламаған ай бірінен құрқуя. Әлігі де баяғы, олар оңлай ешақ. Шынки, оларға ветеринарлар бар, ердам етерге, мені әлігі де баяғы әне шол ауыл апасы, сөт үшкәртіп, елтіп сатушы ауыл апасы бір шей. Шынки, мені мені сұрау бересім келедірі идарадан келушілерге де, мені бары бізнің шолық шарсы қожалықта ұғыз үстіріп, сеймертіп сатушылар әймі. Аларыны да мені шолық сіз айткен бойнеларға қойдылар да, бойнелар әлбәтті, алардан арзан ала.
Элекегешекелі Искандар әйтмешті, шолдайты пишетінің соқтырып кетіп, сенаны өзіңділеген орынға орнаштыр болмай қазір. Бүгін күнді килограмын, ұжғырып тұрған өзіңнің килограмын айымы 250-260 сомнан бір өніңді бересі келмейін жамығады. Аңа сатып алған екмәкіні, оланы есәпті болып әрсалы қазір. Бұл сүт бойынша да шолай болашақ. Оларының оға мұны мәжбүрі рәуіште шәқси ішмәкәр етіп аштырмасылар ма, тіркемесілер мекен оларыны. Бұл әлбәтті ке, олар үшін тағын бір үстімі мәшәқат кені олып шыға бетті. Тағын кісі яғын қапшы. Жігітлер, бұл бір әйбір күнайымы, бұл бір нәрсеге де ярдам етмей ешек, әмі мәшаққат тудырашақ. Әйдәгіз бұлай қарайбыз, емі? Мұна әлі көптен түгілгіне, біз партнерлар білен ұтырдық та селештік. Әйді, ферма олабыз, қазур шетәбіз, шының білен шығыленәбіз, деп әйімі? Қазурда көршетәбіз, деп әйі? Бір іш ферма тауып қойдық, қазір біз шушы Меркурийнің кересін білгеннен соң тоқталып қалдық. Не үшін тоқталып қалдық? Шынки шундай әйбір бар, әйімі? Бұл қазыны сатырға жібересің, оның хәр бірсіне шушы Меркурий аша ұздырға керек, әмі олар бітәлі ол бұзылатырған продукт, оның уақыты бар, әмі ол кері қайтара башласалар, ола башласаң, ите башласаң, мұның ол қаз шығып кеткен, келемі, мұна ол қаз, тау ғыршы түшілердің әмі, ол шул қатлы проблемалар тудырашақ, шул қатлы қағаз, шул қатлы документ волокитсына кіртіп тудырашақ бізді, әмі, ердәм етмей ешек, әмі қымаш олай ешақ, тағай. Мен сізім білен келіш алмайым, үліш шәгіне келішем. Шынки аурулар. Мене каз бірдек дейбіз. Бұлтырғы 17-ші елда болған қалды ескалы гәлі. 500 мін, 1,5 миллион тауық бүгін күнде йоқ. Фабрикада йоқ. Собы сүйінгті өзгерді. Ол біт мене аурулар турында біз оны табыз. Сүт хем қалған продукцияларда шулай. Сыйыр алып қарайық. Бізде себір төлемесі бар. Бізде қазір надуларын дерматит дейбіз. Злакарсыстырмын. Бұл әлігіде баяғы шүші қолланушыға сифатлы продукция тапшыр қолына келі білексін үшін тұрышу бір яқтан қарағанда шылай бетінде. Тағым біз әйбіріні бұтыйбіз, әйімі? Электрон сертификация. Мен электронны қабар еттім де, фәлән сетті фәлән жерге алып барам деп, әйімі? Аны әлі текшірділер, фәлән еттілер деген сөз түгіл, әйімі? Бүгінде текшірілер. Әнәрсе тәқдим етесің, Искандар? Бұ әйбір нешік барған шулай бару, индірісі. Бұ керекмеген артық үш көрсету деп кіне аталатырған әйбір, әм ұл келешекте, тағында қатыра қымаш ауларға біздің қазір бік актив сәуде кіріп кетті. Мұна интернет табарайымы. Интернеттен оларға язалар, мұна шулық ватсаптан язып жіберелер, бізге шуның қалды қос керек, шуның қалды өрдек сояда елді сояда. Мұна оларға нешік болашақ, бұл Меркурий нешік қорайашақ. Шынки менім танышларым барайымы, олар торында сюжет көрсеткенім бар, олар нешілерге тиешқа, олар актив сәуде білінген, оларға кейбітті керек түгіл, базарда керек түгіл, олар енді жайланған. Мен фикрім бойынша, мен тігі қазір енді 20 елден көбірек ветеринарияда, любой ит продукция алғанда ветеринарный экспертизу өткәріп алырға керек. Көп мүшіракла Россия бойынша бірнеше кіші біздің өліп кетерлер. Сибирский язып ең тоша. Әмі бұл шүші кісілеріні контролді олып тұтып бұламығы мен, оларға нендей жазы қаралған? Олар тіркелген, ветеринарный бірлешмелерге тіркеліп құйылған олар. Тіркелген болған шырақты документы беріле бұшылай. Тағым шыны, тағым шыны айтам. Мен бетінде бұны ұзған кіші боларақ тағым бір қат айтам, әйімі. Мен ол справкаларыны, ол білішмелеріні қар уақыт алдым, әйімі. 90-шы елларда алдым мен ана, әйімі. Бір қайшанда, бір тапқырда менім итімні де, бір түшкемні де текшірмәділер. Пешет сұқтылар, тиіштесін. Мені әзір башқа шабыла деп етендескендер, әйір әштабы. Әліде нәқшулық әйбір болмас деп кім әйтала. Язвы нешік кірген, шул келіш кіреші. Ауруларының шеттен кірген уақытта контролі кшетірек. Лейкозлы сет нешік кірген, шул келіш кіреші. Әгер де ол Татарстанға шеттен продукция кіртуіні тұқтататырған болса, мұна мұнысы бұл шырақта, мен мұны керек деп етіндейді. Сүзегі сүнгісі дұрес, Татарстанға или любой башқа түбекке кіретірген товарны дұреслер үшін, тәртіпке салар үшін. Бүгінге бізге келешем ол, келешмеме, ұшайме, шамайме, білемізмі біз, білмейміз мі, грамымызды жетеміз, жетмейміз, бүгінге заман талабеш ол. Шыңа тұру кетіріп, біз шыны үйренерге тиш, ішлерге тілегіміз болса, ішлерге, ішмекерлер білен, ішлерге тілегіміз болса, біз үйренерге тиш, бүгінге заман талабына тұру кетіріп. Яңалық әр вақытта ауыр кіре. Біріншіден, бұл пилотный проект. Чит үлкелерді, чит үлкелерді, бүтін үлкелерді бұл проект үлкелерді дейіміз. Мұнда да сіз көтересіз шәксі құжалықтар тұрында. Ұл тұрда
Алар бит куп, эдер мәләкин, әгәр дә мәгәр без бүген көндә Меркурийны кертмәсәк, ярарай да, ничек барган шулай барсын. Безнең кичтәләрендә бүген көндә, мин инде әйтә алмыйм, Роспотребнадзорның шундый цифрын әйтеп үтәм, 25%, 30% сөт һәм сөт продукцияләре фальсифицированы. Күбрәк. Күбрәк даже. 30-40. Әлбәттә инде уйлап чыгарылган вакытта да мондый проектлар һичшиксез җитештерүче хакында да һәм иң мөһиме кулланучы хакында да уйланылып эшләнелә һәм бу максатларга тиз арада ирешерләр дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Сау буласыз.